bos, da chi wedi clywed am weledigaeth Llywodraeth Cymru o gael miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Eisiau bod yn rhan o'r her? Angen gwybod mwy? Ydy hi'n freuddwyd gynnych chi glywed miliwn, ia miliwn o drigolion Cymru yn blwyddio yma o hyd, mewn chydig o ddegawda? Os ydych chi'n ddarpar athro, yn athro newydd gymhwyso, yn athro profiadol, neu'n gweithio ym myd addysg, bydd y gyfres Am Filiwn yn trafod materion yn ymwneud â chynyddu nifer y siaradwyr Cymraeg, efo arbenigwyr o sefydliadau Addysg Gychwynnol Athrawon Cymru, cynrychiolwyr consortia ac awdurdodau lleol, ac ymarferwyr ar faes y gad yn ein ysgolion, heb anghofio'r bobl bwysicau un, y disgyblion. Mi fyddwn ni'n trafod pynciau fel trochi, na, nid yn mor oer, ond mewn iaith, llythrenedd draws gwricwlaidd, traws-ieithu, dwy ieithrwydd, defnydd cymdeithasol o'r Gymraeg, uwch sgilio'r gweithlu yn y Gymraeg ac athrawon sydd hefyd yn berfformwyr, ac am y lwyfan ydy hwnnw. Felly, os am ymuno ar y daith i'r miliwn, neidiwch ar ein tren ni, a grondewch ar y gyfres Am Filiwn.